vino a través del jockey, el ex-jockey español Gil García, afincado en Nueva Caledonia. Es un proyecto suyo que quería tener siempre un caballito aquí. Salió la oportunidad de comprarlo y se compró y ahí vamos con él, poco a poco. Yo creo que ha sido quitarle los dolores que tenía. De hecho, ahora te sube de la pista tirando, va galopando y tira, antes se paraba, ha cambiado mucho. La actitud es totalmente distinta. El caballo de Gil, que es el que me llevó a Nueva Caledonia, el que me ayuda allí mucho y bueno, fue una experiencia muy bonita. El primer año fue un poco duro porque, bueno, es algo nuevo, la gente no te conoce, otro idioma, el hombre está medio jubilado y le interesó, me dijo que buscara un caballito y es un caballo que hemos comprado a Max Tellini. Y bueno, ya lleva un mes y un poquito con nosotros y vamos a ver el domingo qué tal lo hace. Verle que se sienta bien, que disfrute por las mañanas entrenando, que disfrute, que coma bien, que vea que no pasa nada, que no es todo darle carrera y carrera y carrera y sobre todo quitarle dolores. Alguien que si una persona va con dolores, pues un caballo igual. Le conocemos mucho, vamos a ver el domingo cómo actúa, que lo que le hemos tocado ha funcionado y para la próxima, que tenemos matrícula el día 29. El objetivo de este día es conocerle más que nada, pero que tiene opciones de estar luchándola también, ¿no?